Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taulang lom masalah tariqatul jihad, ileumèe jihad barô wahid. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi, nanggroe nyang ka meunang bak ileumèe peujuangan, lagèe nanggroe Chechnya, awaknyan mandum galak keu atoran Islam. Nyoe nyang mangat that. Watèe kheun lé raja Chechnya, lé presiden Chechnya, lé atoran nanggroe Chechnya, bèk meurukok, mandum hana meurukok. Bèk minum arak, mandum hana minum arak. Meunan cit Taliban Afghanistan. Nyan ban, bèk meujudi, bèk nyoe, teutap ipatéh atoran. Iteupeue igob that keupada peumimpin wajéb. Nyoe hék that di geutanyoe. Nyoe masalah jih. Nyan ban. Padahai ka lheueh geuamanah lé indatu geutanyoe, bagi geutanyoe ureueng membangun peujuangan, bagi geutanyoe ureueng nyang meucita-cita keupada keumeunangan, bèk gadôh sagai lam até geutanyoe, Allah, Allah. Nyan ban. Kemudian bèk gadôh sagai lam até geutanyoe Rasulullah. Meumakna bina atoran gobnyan tapatéh. Nyan ban, beutatakot keupada Allah, tagaséh keupada Rasulullah. Kemudian, oma dan ayah, beutagaséh, beutatakot. Kemudian, gurèe, beutagaséh, beutatakot, tamalèe. Dan keupada peumimpin, limong macam nyoe beuna lam jiwa geutanyoe, pasti beurasé dalam hal tajalankan siasah syar'iyah. Nyoe masalah. Jadi nyoe keuh nyang ka abéh tuwoe aneuk bansa geutanyoe. Maka jeuet, meunyoe ka tuwoe limong peukara nyan, nyoe geutanyoe akan tamudeb lagèe sistem binatang. Maka mudah that oleh itu itarik keupada paham-paham komunis, keupada paham-paham anti agama, keupada paham-paham anti Islam. Nyoe masalah jih. Maka, bacut lôn marit beungoh nyoe, kana ureueng nyang lôn jak seubut tingkat tinggi. Alumni Al-Muhajirin, wabillahi taufiq wal hidayah, mudah-mudahan meujeuet pedoman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.